Mizo namdan mak pasarih pakhatna nupui uire nu pasal pomlai nei an uire ngat chuan an ho ema ngai dam harsa an tile thi a uire lai a pasalin a phok chuan atlangwal pa chopin athat theya atha athiang tlat bok ani ati lumlo ani po in an beng le an nar te po a hle sak athiang bok adu chuan anupui chu a hak lai hli sak vekin saruakin tualaya mi enatan pana a phur thei bok uire chu an husit ema an endong le bokani an fanu te po in pasal an hulo pha fo bok aru ka uire po ran emo hingbul emo tal shrila in puanangaya chutilo chu sakein uire nu chu asedu anti thin panina mi hur zon hei hi tunlai mi tan chuan hriat har deuh mai thei mi om her tunlaia ks kan tiang chi tlangwalin an pol ron chu zon an tia hetiang hi manlain a om zeu ma se hremna dan a om tlat lo thung tin mi du lo chung pong sual lui tral hi soitur anom meu lo ni na lang bok lal le upan ne na pong sual thu boy thlen a om lo tlu ani pathumna mi ngai thak mi banga beta mi thu soi ngai tharu anom thin hei hi sial le salam choi theina ani khumanu pamu ngai thak ngat phei chu apoi zual hlea in chunga tangin sai fei te po in ron chhun hlum sela arte thi in an thi mai thin ani mi in nei thar anin du zana ngai thak ero leya kuai lo thung hei hi alar phian le ngala tlem han soi zau deuh taila in nei atanga azan ni na loi that zana hian mo lom tu mi pui an trin zo vele mo thian nula le apasal thian tlangwal chuan an mutna an siam sak veka an chua san ta thin ani chuti lai tak chuan tlangwal phok ho ve du lo sum huna lo om te kha lo lu tin mo nei tu chu sut puya an phuar bet tlata an chua sana pon lama tangin kong an khara an kalhnan tlata then katin bang ong an bia a then in noya an tom boka mo nei tu chuan mo chu an mol biak nge ya mo nei tu khan mo hne na mi va phel te a han tia chuta sum huna tlangwal ho khan chei ro a phel te chuan o anep zo lo aniang ti mai nan lo aw elvel ta thin ani mo ta na za thlak thei ema phel lo chi ani box si lova zak chungin awa phela tlangwal ho khan thom an nei renga wangin munna khuwa po kolova tlaiwar don amen atul mai thin ani hetiang dan nubut mai hi kum sang khajakua somli le pali te po khan Aizawl nge po hian an la ching fo ni nan soi heng tlangwal phok lo chua thin te hian mo nei tu sum hun hi an suwa sam fo boka bu den na sum le suk te hi hlataka an pu chuak daya ar te hi abom chopin an khai bova loi ar te an ruwa an ei boka chuti chung chuan ruk ruwa anin ngai chuang hau lo chu wangin loi ar ruk chung changa lal le upa emo kot emo thleng anom ngai lo thian te mo lom pui dan danglam takania in fiam na ki sang tak ani ome palina thama uital hi athiang lova chutiang ti anom chuan sial le salam choi tir an ni thin tin mi thama chak ai ro po athiang lova sial le salam choi theina bok ani pangana laltang chuak Mizo dan maktak mai ma se violent nuwa sarkari na ti top tak chu laltang chuak kutsil nana mi nun na lak sak hi ania man lain lal emo khwa le khwa anin do fo thina
chu tiang in do na chuan lal tu po an mel ma ten man ta lau sela lal ani awangin tha athiang lova thataka en kol tur ani zo kani lal chu akhua le tuiten an tlan chuak mai thin amai ro chu an chu anuwa alom na ang zia zangin aman tu lal khua le tuite zingami arem changa piang mi pakhat tal chu lal tang chuak atu pekin an tilum thin ani chu kutsilna an tia tual thata chiar po an nilova lal meu tang chu aza thak ve a hei wang hian ti tur ve renga an ngai ani chutia akhua le tui ami an lo that mai chu aman tu lal po khan huat om tak ani na a homi alova aril ru takin a amen puitlat zok ani parukna tlang chil Mizo hnam dana chuan tlangwal ho thu hi ngai poimo ani thina lal le upa po zolbu ka tlangwal thil ti le in rel bol na anin rol zen lo misual om thadu lo mitorot kut kem nei ti vel hi chu lal le upa in an chung thu an rel ma in tlangwal hoin an zil mai thina ni chu tiang misual chu zolbu ka tlangwal hoin an din huala mei an timita wal upa thu pe kang zelin an sika an piaya an nam kata an beng boka wal upa in atok ati huna an ban san chau thin ani hei hi tlang chil an ti chu ani pasarih na soi nula le tlangwal in rim na konga nula pa in afanu in leng te lo tinom na in afate alowa uchuakin lo tranta sela tlangwal hovin an soi thin an soi tur pa ina chuan tlangwal le mi pano pang thingnoi fom zong an valenga a in nei tu te an chuati ruveka in chu an soi nging ta chiam mai thin ani a chang phei chuan bangte an tlo thla hiala in chu an nam thu hial thin bokani hetiang soi chung kwa le a mei chete tan hian za thlak top atlinga pasal po mulo le khotlang ina athin rik te hial an om